Hayum sidaba mapu poklen popa salen satpa nachana hanna kutsari pai ngasi itilinaw ipai pu halamal marup mapang mayam khwai puna mapusu khurum chari ngasi amuk mihul kanglon gi matangda mathang atai amuk itha charake mayamna aigi video sing asi like share subscribe tawbiyu aibu thawna hokatbiyu mitai yek cha punamak ipana di puna khongol liminasi mayam punamak aigi thawna hokatbiyu like share amasung subscribe tawba kaupiganu mayam mihul kanglon gi ani suba tangkak part 2 khutyai gi marei chakrada mihul hullabadi heloi oknabani haiba khang khutyai gi tang maru makhongda mihul hullabadi laipak ising kapani haiba khangani khutyai gi tang singda mihul hullabadi heloi oknabani madudi marau chawbani haiba khangani kuning thaugi tang mahada mihul hullabadi posemni haiba khangadabani kuning thaugi tang mayaida mihul hullabadi lamlaima heloi oknabani haiba khangani kuning thaugi maru makhongda mihul hullabadi thawai manga sokle thamaibani haiba khangani khunau bigi khuchep chekyada mihul hullabadi thawai manga sokle thamaibani khangani khunau bigi maru makhongda mihul hullabadi yumlai apokpana yetpani haiba khangani khupak mayai chana mihul hullabadi nungsit apaiba changbani haiba khangani khupak mayaida leiba khucheng lomda haitharakpa mai adugi wangbada khutpi rom thangbada mihul hullabadi nongmadol leima oknabani haiba khangani khuchengi mihulna phaina hullabadi nungsit apaiba changbani khangani khuchengi mihulna koina hullabadi heloi haulai oknabani haiba khangani khuchengi mihulna phong sana hakchang lomda hangatna hullabadi layokpani khangani khuchengi mihulna oi thangba khom khagi mihulga animak adu chap manana hullabadi layokpani haiba khangani khuchengi mihulna layokpagi mihuldagi thuna hullabadi lai thokani haiba khangani khuchengi mihulna selai nana hullabadi mina lai thajilakpani haiba khangani khuchengi mihulna tumpakna hullabadi layokpani haiba khango khuchengi mihulna sangkapna hullaba aduga khupak mayaida mihul hullabadi nuksit aribani haiba khangani khuchengi mihulna sangkapna maru lukna hullabadi nuksit aribani haiba khangani khuchengi mihulna kharomda khutki khudolbi romda han inna tamna hullabadi lillai oknabani khangani khuchengi mihulna hakchangda hangatna layokpagi mihulga manana matol adu tinthokna chatpagumna haiduna hullabadi aduga narungi mihulna hakna kanna hullabadi til thakta kare haiba khangani khuchengi mihulna sega tamna hullaga segrakki mihulga thengnarabadi lai thajilakpani khangani mayam pumnamak aigi video asi like share and subscribe tawbiyu khangba kanaraba amaiba ama oibada mathau changba khudingmak thangat charake hayum sidaba mapu